kalinya di Gangsir Kediri BP Batak sudah 200 pemula. Mario Gangsir gagal jam stop. Aji Kelinci 119 ambil lagi dia kemudian pada kegagalan seperti apa yang baru saja dikatakan. Diarahkan yang pelepasan kesian kalinya Aji Kelinci dalam kondisi motor yang berbeda. Pulang tidak dengan tangan apa. Aji Kelinci direktur asal Klaten 119. Aji Kelinci